Сӕрды сконды ссадвӕд, чердӕм фӕнды ма ива, уӕддӕр ӕнустӕм зарӕг кӕны йемӕ ӕмзу. Нӕ абон алӕвӕрд уыдзӕн хъайтарон зарджыты тыххӕй. Ирон ӕмбисонд ахӕм и, фыдӕлтӕй дын куы ницы баззайа, уӕд хъӕзныг нӕ уыдзынӕ. Ӕмӕ мах, ирон адӕм, нӕ фыдӕлтӕй хъӕстаг ницӕмӕй стӕм, уымӕн ӕмӕ нын бирӕ цыдӕртӕ ныууагътой, бирӕ диссӕгтӕ ныууагътой. Абоны бон дӕр ӕмӕ рагӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ сӕр бӕрзӕндты цӕмӕйты хӕссӕм, ахӕм диссаджы хъуыддӕгтӕ. Ирон адӕм, дуне адӕмтӕ кӕд истӕмӕй базыдтой, уӕд нӕ нӕ адӕмон сфӕлдыстадӕй, уӕлдайдӕр та Нартӕй. Нартӕмӕ Къоста кӕмӕн и, Абайты Васо кӕмӕн и, уыдон хуымӕтӕг адӕм не сты. Цалынмӕ нӕ нывӕфтыд литературӕ нӕ фӕзындис, цалынмӕ нӕ история фыст не рцыдис, уӕдмӕ махӕн не рмӕджытӕ иуылдӕр сты адӕмон сфӕлдыстады. Историон рӕстдзинадмӕ, историон дугтӕм махмӕ иуыл ӕввахсдӕр сты нӕ историон зарджытӕ. Историон зарджытӕ цӕмӕн хонӕм? Мӕ сӕ бындуры ис ӕцӕг ӕрцӕуӕг историон хабӕрттӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, цыма нӕ историон зарджыты ахӕм адӕймӕгтӕ ис, кӕцытӕ уыдысты ирондзинадӕй хӕс, лӕгдзинадӕй хӕс, сӕ сӕрмӕ гаддзинад не рхастой, сӕ адӕмы сӕрвӕлтау, лӕгдзинады сӕрвӕлтау ссардтой кады мӕлӕт. Фӕлӕ дугтӕ ахӕм уыдысты, мӕ хъыгагӕн, историмӕ нӕ бацыдысты, ома нӕ истори сыл фыст ницы рцыдис. Ӕмӕ сын цы зонӕм, уый зонӕм зарджыты руаджы, цы зонӕм, уый зонӕм историон таурӕгъты руаджы. У фӕлӕ дуне ахуыргӕндтӕм ис ахӕм хъуыды, зарӕгӕн ӕнаххосӕй фӕзынӕн нӕй. Уый та дзурӕг у, Тыллаттаты Чермен куы нӕ уыдаид, уӕд ыл ахӕм зарӕг нӕ фӕзындаид. Алыккаты Хазби куы нӕ уыдаид, уӕд ыл зарӕг не скодтаиккой. Бӕтӕйы фырттӕ куы нӕ уыдаиккой, Кодзырты Таймураз куы нӕ уыдаид, Берозты Тотырадз куы нӕ уыдаид, ахуырадӕн егъау нысаниуӕг кӕй хъӕуы. Мӕ мах уыцы адӕймӕгты зонӕм, чи уыдысты, кӕцон уыдысты, цӕй тыххӕй фӕмардысты. Сӕ иуыл ахъаззагдӕр хай уыдис кады зарджытӕ. Фӕлӕ ма уыдон ӕдде ирон адӕм зыдтой ӕгады, худинаджы зарджытӕ дӕр. Мӕ уыдон фӕрсӕй-фӕрстӕн кӕй уӕвынад кодтой, уый дзурӕг у иу стыр хъуыддагыл. Ӕцӕг ирон лӕппу, цӕг ирон адӕймаг йӕхи хызта кӕддӕриддӕр худинаджы хъуыддӕгтӕй, худинаджы зарӕгӕй. Мӕ гатдзинады бӕсты взӕрста кӕддӕриддӕр кады, кады мӕлӕт. Мӕ цы историон хъайтарты ранымадтон, уыдон ныхас цӕудзӕни дарддӕр. Уыдон хаусы хъуыддагыл хъуыды кодтой. Уыдон канд фольклорон уацмысты нӕ баззадысты, фӕлӕ ма гӕрӕстӕм ӕрбахызтысты ирон литературӕмӕ дӕр. Уыдон махӕн уарзӕгой хъайтартӕ сты, уымӕн ӕмӕ сӕ адӕмы сӕрыл сӕ сӕр мӕлӕтмӕ радтой. Такого не бывало, сеть, да еще Алдарскую землю паш. Ты что, рехнулся? Ты думаешь, народ будет терпеть? С голоду погибать? У нас отобрали всю землю. Ни клочка беднякам не оставили. Где же справедливость? Нет, мы возьмем свое. Еныр ацы хъайтартӕй алкӕуыл дӕр бирӕ дзурӕн. Чермен уыди хъобайнаг, фыдырдыгӕй уыдис тыллаттат уӕздӕттӕй, мадырдыгӕй сау адӕмӕй. Сау адӕмӕй цы зӕнӕг цыдис, уыдон алыгъуызӕттӕ уыдысты. Кӕм-иу тыххӕй ӕрхастой уыцы бонджынтӕ, кӕм ӕххуырст сылгоймаг уыди ӕмӕ йын афтӕмӕй райгуырди, уый фӕлӕ сын бартӕ нӕ уыдис. Мӕ уыцы бартӕй нӕ пайда кодта Чермен дӕр ӕмӕ тыллаттатӕ лӕгыл дӕр нӕ нымадтой. Хаджи сказал, что Азау получит самый меткий горец нашего аула, но вольный горец. А Чермен – Кавдасар, холоп. Я сделаю своего сына вольным горцем, свободным. Ты не имеешь на это права без согласия старейшины рода. Без моего согласия. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзмӕ дӕр йӕ хорз миниуджытӕ ис, кӕд исбонӕй цух рацыди Чермен, уӕддӕр ын Хуыцау радта. Стыр зонд ӕмӕ диссаджы хъару йӕ лӕгдзинадӕй ӕрдомдта бартӕ Тыллаттатӕй. Сӕхи уӕздӕттӕ чи хуыдта, уыдонӕн комкоммӕ загъта: Уӕздан цы хонут, уӕздан, искуы мӕгуыр лӕгӕн зиу ацыдысты, искуы сидзӕргӕс усӕн баххуыс кодтат. Мӕнӕ уын уӕ къӕбӕр хӕдон уарын самоны мӕгуыр адӕммӕ. Мӕ Чермен, кӕй зӕгъын хъӕуы, лӕгдзинадӕй тыххӕй бакодта Тыллаттаты хуымтӕ. Мард ӕрцыдис мӕнгардӕй. Чермен ӕйбӕрц уарзон уыдис йӕ комбӕстӕн ирон адӕмӕн мӕ йыл скодтой зарӕг. Черменыл ист ӕрцыдис кино дӕр. Кады зарӕг скодтой Алыккаты Хазбийыл. Хазби чи уыдис, уый историямӕ нӕ бацыдис, фӕлӕ цы дуджы хӕцыди мӕ цы дуджы фӕмарди, уый историяйы фыст у, уый уыди 1730 аз, Ӕвсаз хӕцыди Косты Бега дӕр. Сӕ иу Хъобангомы, иннӕ Чеселтгомы. Сӕ дыууӕтӕ дӕр хӕцыдысты ӕфхӕрӕг ӕфсады ныхмӕ. Фалӕрдыгӕй уыдис инӕлар Абхазов, ацырдыгӕй уыди инӕлар Ренненкамф. Ӕмӕ уыцы тохты Хазби ссардта йӕ мӕлӕт. Мӕ йыл скодтой адӕм кады зарӕг. Ой, Хазби, нӕ комы бынмӕ. Ой, ӕрбаталынг и, Ой, Абхазы фсӕдтӕ, сау мигътау фӕбадынц, иунӕг Хазби. Кады зарӕг скодтой Берозты Тотырадзыл. Берозтӕ тырсиӕгтӕ уыдысты, зӕхх фаг нӕ кодта. Бирӕ сывӕллӕттӕ йын уыдис, мӕ ныццыди Заманхъулмӕ сывӕллӕттӕм йӕ уыдон райстой. Уыди хъаруджын, цӕсгомджын зӕронд лӕг. Мӕ тонӕм кӕсгон кънйӕзтӕ рацӕйцыдысты, хъӕу кӕрӕтты мӕ иу сӕ размӕ рацыди мӕ сын дзуры: Заманхъулы мӕ лӕджы амардтой мӕ мын йӕ туг чи райса, уымӕн мӕ чызджытӕй сӕ хуыздӕры ратдзынӕн. Мӕ радон ныфс бавӕрдтой. Мӕ иу ран ӕрбаййӕфтой комы, зӕронд лӕджы мӕ загътой, ӕрцайдар сӕлхӕр зӕронд ус, уый тыххӕй нӕхи куы марын кӕниккам. Мӕн ацы зӕронд лӕг мӕ къухӕн цӕндтӕй бафтдзӕни мӕ ныккӕнӕм мӕ уӕлмӕрдыл аргӕвдӕм. Нырма сайдтой чындзхӕссӕг стӕм, мӕнӕн хистӕр нӕй мӕ немӕ рацу. Фӕлӕ сын уый загъта, мӕнӕн мӕ бӕрны цы хъомрӕгъау и, уый дзӕгъӕл нӕ ныууадздзынӕн. Стӕй сын сӕ дарӕсмӕ куы бакасти, уӕд сын комкоммӕ загъта, уӕ хъуыддаг раст, мӕгуыр ӕмӕ хъӕзныгӕн сӕ фӕндаг иу кӕд уыди. Куы бамбӕрстой, зӕронд лӕджы хинӕй фӕсайӕн нӕй, уӕд ӕрцахстой ме иу барӕгӕн йӕ фӕсарцмӕ ныббастой. Фӕзылдысты сӕхӕдӕг мӕ фескъӕрынц уыцы уӕлмӕрдмӕ. Тотрадз ӕйбӕрц тыхджын уыдис, мӕ бӕхы тӕнтӕр балвӕста йӕ уӕрджытӕй, мӕ бӕх улӕфын нал фӕрӕзта мӕ фӕсте баззади. Йӕ барӕгы дамбаца систа, мӕнӕ йӕ къӕбутыл банымадта, равзылдта йӕ, фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхт йӕ рӕгъаумӕ мӕ йӕхицӕн хӕцӕн бынат ӕрцарӕзта. Уыдон Казаны хъӕуы сӕ марды куы ссардтой, уӕд Казаны хъӕуы ӕрбалӕгӕрстой, фӕстӕмӕ схӕцыдысты мӕ дзы зӕронд лӕг дуне ныццагъта уыцы ран, мӕ йӕхӕдӕг дӕр йӕ мӕлӕт уым ссардта. Куыд сӕ мардта, афтӕмӕй фӕлхат кодта. Ӕз уын дзырдтон, мӕ хуртӕ, мӕгуыр ӕмӕ хъӕзныгӕн сӕ фӕндаг иу кӕй нӕ уыд. Ӕмӕ уыцы хабар куы федтой хъӕубӕстӕн дӕр, уӕд ыл скодтой кады зарӕг. Йӕ фӕлгондз литературӕмӕ дӕр ӕрбацыдис. Уыди дзы ахӕм цау дӕр. Тотиты Аким мӕгуыр лӕг уыди. Уӕлладжыры комы. Быдырмӕ рацӕйцыди галуӕрдоны, йӕ сывӕллӕттӕ хурмӕ кӕд исты самал кӕнид ӕндӕр мӕйыл. Абырджытӕ ӕрбамбӕлдысты, афтӕ суадз ма дӕ галтӕ. Ӕз лӕгъстӕ кӕнын, мӕ сывӕллӕттӕ хормагӕй кӕнынц ӕндӕр, фӕлӕ ирон ӕмбисонд баззади, абырӕг тӕригъӕдтӕ нӕ зоны. Уӕд дам абырӕг дӕр нӕ уаид. Мӕ йын уайтагъд йӕ галтӕ Феуӕгъд кодтой. Тотрадзӕй дӕр зӕгъынц зарӕджы махом дӕр йӕ хинӕйдзаг зӕронд лӕг. Йӕ уӕрдоны гуыффӕйы бынӕй уыди хъыримаг бас. Айхӕлдта ӕмӕ уӕлӕты тигътыл сӕ размӕ фӕци ӕмӕ сӕ иууылдӕр ныццагъта, сӕ бӕхтӕ сын байста, уым фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр йӕ мӕлӕт уым ссардта мӕ кӕй хъӕуы, уӕд уыцы абырджыталы кӕмтты ӕгӕнон уыдысты, фыдмитӕ кодтой. Ӕмӕ адӕм никуы базыдтой, никуы фехъуыстой, уӕд кӕй хъӕуы, скодтой кады, кады зарӕг. Нӕ алӕвӕрды сӕйраг фарст у, уӕддӕр нӕ адӕмон сфӕлдыстад. Адӕмон сфӕлдыстад бирӕ хуызтыл дих цӕуы. Ӕмӕ махӕн сӕйраг у нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн радзурын, нӕ дзургӕ сфӕлдыстад цахӕм уыди, цы фӕд ныууагъта ӕмӕ дзы абоны бон дӕр мах куыд ӕмӕ цы уавӕрты пайда кӕнӕм.